wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kawula hormati lan kawula ta'zimi para habaib para ulama wa khususan Al-Habib Ahmad Al-Attas, Al-Habib Anas bin Umar Al-Qutban, wa khususan ila sahibul bait Al-Habib Ibrahim bin Ahmad Al-Qutban, lan para jamaah, para hadirin maulid kula sami kula hormati. Mugi tansah dening diparingi Allah kesehatan lan diparingi yuswa ingkang panjang lan barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin ing dalem-dalem menika kita ngerasaken napa sing dados rutinitas kita nggih nika kajian kitab Arba'in Nawawi. Dalu menika niku dugi hadis ingkang nomor 8. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Al-haditsu ats-tsamin, hadis ingkang nomor 8. Ani bin Umar, dan riwayataken saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu tansah ridho sinten Allah Subhanahu wa taala, ridho anhuma saking sahabat Abdullah lan sahabat Umar. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satemene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala iku nate dawuh, umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Umirtu, dan perintah, saya diperintah dawuh kanjeng Nabi, an uqatila ing yen to merangi sapa ingsun an-nasa ing manungsa. Saya, kata kanjeng Nabi, diperintah oleh Allah untuk memerangi manusia hatta yashhadu, sehingga padha nyekseni sapa an-nas an ing sak temene kelakuan iku la ilaha, iku ora ana pangeran kang wajib den sembah iku wujud illallahu angin Gusti Allah. Terus Nabi niku nate dawuh, beliau pernah diperintahkan oleh Allah untuk memerangi manusia sampai manusia niku mau bersyahadat, nyekseni bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, lan sak temene kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah niku utusane Gusti Allah. Wa yuqimu lan padha jumenengake, padha melaksanakan as-sholata ing salat. Wa yuqtulan padha bayar, padha ngetokake sapa anas az-zakata ing zakat. Fa idza fa'alu, mongko ing dalem nalikane padha agawe sapa anas dalika ing mengkono-mengkono syahadat, iqamatus shalat lan itaquz zakat, asamu moko padha ngreksa sapa anas minni saking ingsun dima'ahum ing pira-pira geti anas, wa amwalahum lan pira-pira bondone anas illa bihaqqil Islam, kejaba kelawan hake agama Islam. Wa hisabhum lan utawi hisabi anas iku ala Allah taala, iku ing atase Gusti Allah taala. Hadis ini diriwayatkan saking Imam Bukhari lan Muslim. Terus hadis nomor 8 niki, hadis Arba'in Nawawi sing nomor 8 niku Nabi nate didhawuhkan memerangi sinten manusia sehingga mereka melakukan 3 hal. Ketika mereka belum melakukan 3 hal, maka Nabi diperintahkan untuk memerangi. 1, ketika mereka mau syahadat. Nek sampun syahadat, terusin apa? Iqamatis shalah, menjalankan sholat 5 waktu. Nomor 3, mau membayar zakat. Ketika orang tadi sudah melakukan 3 hal ini, maka mereka niku bondone selamat. Artinya kita tidak boleh merampas harta mereka, kemudian kita tidak boleh merenggut nyawa mereka illa bihaqil Islam. Niki dawuhe para ulama, niki hadis niki niku hadis ingkang pati ngeri. Kados hadis ingkang nomor gangsal nggih. Man ahdatsa fi amrina ila akhir. Niku banyak dari umat Islam niku salah dalam memahami hadis niki. Niku banyak orang sing
nopo dengan dalih hadis niki niku mereka niku memerangi orang dengan semena-mena, entah niku orang Kristen dan yang lainnya, sebutannya nopo musyrik nopo kafir nopo non muslim niku dengan dalih niki. Kenapa? Karena mereka punya pemahaman yang salah terhadap hadis niki. Terus gawe para ulama kita niku dalam memahami hadis niku hal yang patut kita pelajari itu nopo dari sisi bahasa. Dan terus kita harus memahami dulu bahasa yang digunakan Kanjeng Nabi ketika meriwayatkan hadis atau ketika ngendikan Nabi niku dawuh niku ngagem basa Jawa, bahasa Indonesia nopo bahasa Arab. Nabi niku kaulnya Nabi, bahasanya Nabi niku bahasa otomatis ketika kita akan mengetahui hadis, mau memahami hadis dengan baik dan benar, hal yang pertama kita lakukan adalah kita harus mengetahui apa itu bahasa Arab. Nek cara pondok ini kita harus mengetahui nahwu, shorof, terus balaghah, konten ilmu mantek dan yang lain. Sehingga kita bisa memahami arti atau paham makna hadis Kanjeng Nabi. Mergo memahami hadis dengan mengartikan hadis niku sangat berbeda jauh. Kula nyebutaken setunggal. Bismillahirrahmanirrahim. Niku nek cara kitab niku napa? Ar-Rahman niku zat kang maha welas ing dalem akhirat donya lan akhirat. Ar-Rahim zat kang maha welas ing dalem akhirat donya. Tapi nek diartikan dalam bahasa Indonesia apa? Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kira-kira perbedaan Maha Pengasih dan Maha Penyayang apa? Maha Pengasih yang mengasihi, Maha Penyayang yang menyayangi. Itu kan maknanya sangat jauh. Jadi arti Bismillahirrahmanirrahim dengan makna Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu sangat berbeda. Itu nek dikelupas niku kan terus satu lembar niku mboten cekap hanya menerangkan Ar-Rahman dan Ar-Rahman. Begitu juga hadis yang ke-8. Niku hadis yang ke-8 niku tuwe para ulama ketika ada lafaz Anas niku kan lafaznya apa? Umirtu an uqatilan nas. Ketika ada lafaz Anas niku biasanya dalam bahasa Arab niku al-murad yang dikehendaki itu bukan semua manusia. Bisa sebagian itu saged sedoso. Bahkan ketika ada lafaz Anas yang diharapkan, yang dikehendaki itu bisa hanya satu orang, tetapi menggunakan redaksi Anas. Kula paringi contoh teng ayat napa niku Bismillahirrahmanirrahim wa adzim fin nasi bil hajj niku dan serukanlah kepada manusia. Kita sing dikaitkan haji niku umat Islam napa seluruh manusia. Wong Kristen kon haji napa mboten? Wong Buddha kon haji mboten. Sing dimaksud wa adzim fin nas niku adalah orang Islam, dan itu pun bukan semua orang Islam. Bayi samu dikaitkan haji napa dereng? Dereng. Sing balik sing jadi wa adzim fin nas niku yang dikehendaki orang Islam yang sudah memenuhi syarat untuk pergi ke Baitul. Ayat sing nglintuni malih am yahsudunan nasa ala ma atallahu min fadli. Apakah mereka itu hasud terhadap Anas murid ulama ini yang dikehendaki Anas itu sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka orang kafir Quraisy niku hasud terhadap fadilah, terhadap keutamaan Nabi Muhammad yang diberikan oleh Gusti Allah. Jadi banyak lafaz Anas ternyata yang dikehendaki bukan semua manusia. Begitu juga teng hadis umirtu an uqatilan nas. Paling boten niku ulama niku terbagi menjadi dua. Ada pendapat pertama yang mengatakan yang dimaksud Anas di sini niku sinten? Niku orang musyrik. Karena di riwayat yang lain ada hadis mengatakan bunuhlah orang-orang musyrik, perangilah orang-orang musyrik. Jadi bukan semua manusia tetapi Anas yang musyrik. Itu pendapat yang pertama.
Pendapat yang kedua nopo niku bukan hanya tidak semua orang musyrik, tetapi orang musyrik yang memerangi agama Islam. Jadi tiang musyrik sing hidup damai niku kata pendapat yang nomor kali niku tidak boleh diperangi. Terus makna hadis ini niku Nabi itu disuruh memerangi orang-orang musyrik yang memerangi umat Islam. Mergo nek tarik dalam Islam niku Nabi dalam perangnya hampir tidak pernah memulai perang Badar niku gara-gara diperangi dulu dengan orang kafir. Dalam sejarah ini apa? Perangnya Nabi niku perang yang bersifat difai, perang yang bersifat mempertahankan harga diri, mempertahankan umat Islam. Ketika orang kafir tidak memerangi umat Islam, maka umat Islam tidak pernah memerangi mereka dahulu. Terus hadis ini bukan untuk memerangi orang-orang yang tidak memerangi kita. Nek boten memerangi kita sebagai umat Islam dilarang untuk memerangi selain kita, walaupun niku orang musyrik ataupun non muslim. Ini dia yang sakit tahu laporan kira ngomongin pulau ngomongin panggilan panggilan pemberdayaan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.